Rero wiyumva gute? Jewe ndanezerewe umengo turi muri Amerika ahantu intebe nziza umukuse n'ibisanzwe Jerigate kandi wagabonye buratweza ariko karano ngeje no kuri biriga je ibintu bijya aye hariya muhiri wacu ntabiriye ya neni ko ndabira abantu ibyo oyecha byo yo kwamba n'ibintu n'ibindi bintu Sheri gusa twende n'imizi umva natweze simba mwiza ya basishatse kuvuga utwenze uburi mwiza cyane rwose niyo mpamvu niyemeje ico bisaba cyane cyo cyose haduka hamanuka hanyerera hameze neza shenariye mu ico bizonsaba cyane cyo cyose mama yatevye mama umwana mwiza ndabiza arakwishimiye yego usubize mu hamwe ngo chiri ko banyine ko cyo ari mama wanje no happy bidasanzwe fra hari ndumva ni sawa Kibazo ngaha kubera nayo kure kare uragenda nabi ndabizi ndondera umukozi ari no harafata hasi karibi wacu ego karibi cyane ati mazi nayo navuye turabona yose wagu telefone subira no ashbana ya karibi sinenzi kwere ko sinenzi ko shitse nawe ngaje rozo umuduga rero namvomere n'amashugwe none muzakazi kiwawe ugomba ego ngira ntima dakora eka ni oya reka bikorere yego yo tumuduga wa yego nta kibazo reka tubona njya mu mekezi wa bakahora no hano hambere hari ko kasha cyo membe kwa ngaha hari cyane yego kwere yeza hari nare nsobo hariya hari tamushinga okay so we have to for the international sawa karibu Daddy! We are locked. No sina kubwi. Ni mushire ko 20 million sivyo. Rega nta game cyo kumara ngaho. Tuvuga je una zanyu na affaire y'indwi zihenze cyasubira kugenda. amazi nakunda Kuri konte yiwiwe. Ufazia 15 million mu dusire hagiye wiwe. Hama mu kuvya 20 million dusire kuri konte ya TrendHit. Gusa none mwarahebye abakozi. Oh! Tujane. Mama karibu. Kwenda kubaza tujane. Mama karibu basi. Anda yakuzana. Darren, jini wanje. Uraza maraji iguba. We ndakuba jeje. Umuntu nkuyu muri saro yiwanje. Ufise ubwenge darane wewe. Uraza maraji igeze. Utuja muri frigo, utora ji sa kuramara mazibere umuhimbi ziba. Umuhimbi nkuyu muri saro yiwanje. Darren, ubwenge bufise. mama yinshira Wash! Ahona. Sheri wawe uyu nyana mboyo mwana jambe mkoje. Uyu mwana jambe mkoje. Haguruka. Mvuze ati haguruka. Mwana wako wana musoni wanje. Jinge turatora. Sa Darren. Dakubye Darren. Ko gutagacira ibintu. Jinge nkingi iri muri frigo ukatutora ugahereza umuhimbiri nkuyu. Nani soni? We umviriza haguruka umvire mu nzu nyaruca muri saro yanje ntane soni ninde washanye ngaha gene gisa barabaye ji
uranwa muri saro yiwanje mukira mu kibazo vuza ati sohoka nyarutse so ada icara biriza iyarara ntiragwira wote kwa mwaza nijagwa tuzogutuma uri kwa vyuva tuzoguhamagara karibu cyane karibu cyane iyarara nijyanza tuzokuba nzoguhamagara ayo iyarara ngaya tukabakira cyane ayo iyarara ni mu mwene kwezi tumakwezi okay Akibazo uzogaruka uzogaruka tuzogutumako iyarara ryakwira damene umushitsi akiri umushitsi yo akiri umushitsi karibu cyane mugezi eko wanzo akiri umushitsi mubaze icyo afata akiri umushitsi mubaze icyo afata umushitsi ego chuma chafata achaza atone akwe wakuzwa ora uzo uheje kusubira era vigipira ona nakubwiye wasina kubari ura umuntu bose pari cyo duka ngaha ina kumaze kuza ngaha kwa maboja ni kangaye wahoza ni modoka ngiyi ikufa ngaho ngo numetse abarundo ana Koza amaso ndanga ngo hano kureka wage washusoka wewe witwa wewe hanga no kureka usoka ni twande uri kurasambisha wewe anye wewe ngokuboye pepo amba uri kurasambisha ngo witwa ni mabasheze gutukuta hanje twe ngakira amatwi panze no hosho kada kombeshe ngahanda yo kuhugurwa ntakugurwa kwaza no borofa ngaho oye ngo twadiwa neza niko katiki wanje Ntabwo uwo mubose zini uwo mugomba duka ngaho. Mani bimbaye ko nawo byo kuba. Byaye byakobaye ko. None warashitse mu. Byakobaye ko nyabakiwe kugenda utagira imitahe wamenese wewe. Takindi ufise atashobora. Yitwe zibiri ndakora utonda ngano nuko rupira nako nubwo yebo. Sungara cyo muzamo. Reka ko bawe zaraseswe ngo ganda kutsatoye. Wewe baza yuko ngaha rero wari gusohoka nako gururi. Akatama. Ni kuyita muhongo hatumye ziriko. Zumye ziriko. Ndaka ko gurosohoke. Changenda komeke. Imana yaguhaye umuntu wa mugoko. Wenda ufise. Wose umuntu ufise. Ubwanwa mengo n'urukero. Urukero. Bisa nire. Abi bigufa nawe ngene bimeze. So kahubwo gende kubera je nama nabwiye n'abantu. Nani mu rukamu kwa se. Vuga je n'ubunyenda ndike kugura ndabe kusohoka. Uri kumfata nabi nkuko nawe uri umukozi wo. Nkanda gufata nabi gutira urupira ngo waziri. Wewe ni modoka nkigura parika. Ya zibi boss wabe ngende kwa office. None basi wewe wifuze. Nifuze kanshore andara nyugururira. Chore abasi turanyugururira. Ereka kwinjira byoroshye mbwa gusohoka usanga byo kugumira ndakwere. Aha wewe ucaho yugurira ngaho. Nyugururira. Rumene. Wenda kwereka ingene ubwanwa nk'urukero ce ndabo mweshe. Nanze uraganya nakukuramo imbabura ndakunokore ngaho iryo gufu. Jewe. Ngene wamba. Rugura nigi. Nikumanya murampemba wewe. Urampemba wewe kwezi. Ene wafunze. Kuko urampemba. Omviriza muta nibi nivyisi bibirahe. Sawa, nivyisi nawe urazoza ugasabe. Ubusi ni muri ngaha ayi. Kandi ko atwengene gise wakubura na no mukumuza uparishe mwirembo ngaha. Uza niswinga shana kuhomeka. Basi wewe wifuze. Nifuze kinshora turako ofisa mahera wambaye ibibira. Byita shora masho. Ngaburi mburu. Numushashi ni wimoshe. Kwafe akuna. Ariko jero nambeke gitambara kwa nkore kurara. Nikiti ingoro. Ndashaka mawuti apirukanye cyo mu rupango. Ntuwapo ngwege. Ngabo je uravye nabi. Nakono ngurutoki. Ndakome. Ndakome kachura. Sawa. Ngwane. Mimi ukukita. Niko mwakira washitsi. Darling. Ubu ngene nakiri mu mama mwavuganye mu yakubwiye. Mama tuvugana benshi. Ya, darling. Uravuye na mama wawe yuko ikintu je kizanye ngaha ni wewe. Hidayetwa mama ni bisi. Je namubwiye mama yuko naje kurabura. Ni kuvuga ko ibyanzanye ngaha, occupation yanzanye ngaha ni yiwe ndari. Nkeneye ko tubana. Niko tugira mariage nawe hama
subira na jema amadusubira parce que mu bantu baguma baye ubuzima nk'ubu mu gihe afite umukobwa mwiza nka maze kumarge kininiya nimvira kuvyerekeye umuntu ara mu telefone ya mapele video nkambwe ati Darlene igihe je navire mu Burundi nta mahoro nigeze no ushaka ko mpaka zidusubire kubana nabo rero nagarutse kugira ngo kandi aziko mu mama bifuye nambwiye ngo naramutunye nambwira ati ndibaza bajije kuvuga ushobora gusohoka rero Darlene nje kuvuga sohoke jewe Darlene none mvuge gute jiwe harura indege nafashe mva iyo mva nje kuraba ubu nyine kurambira jiwe ngo umuntu ntashobora kubwira ndakubaza rero nje byandara ndega je ndara biriza sishobora kubaho ntagufise Darlene mama wawe none hari icyo takoze ugira kubwira jina nzi yuko nje ahubwo umugambi usanzwe uwuzi ariko urabuvira kubangamira ndagusaba tuvuge ku stressa ushobora gufata akayira kakuze ugasohora kuko mfise ibimpanze byinshi sinshaka ibibazo byawe navyo ko bidoho ndagusabye please please biriza nukuri ndagusaba please reka nakubwiye nyumviriza gato nyumviriza sibyo reka nakubwiye none nukura ndagusisha wewe please ndagusabye William please Darlene please sohoka nyumviriza sibyo nyumviriza Darlene ndagukunda kazi shobora kubona nyumviriza Darlene ndagusabye ndekura amahoro Darlene this is for nabwiye ati sindagukeneye umutima wanje siwe ushaka Darlene basi mbona iki kikine sindakubona nikibura Darlene please fasha Darlene please fasha ndekura nibiki wewe Mama Darlene sabwe mwana sabwe mwana ni Mama Darlene apana ngo mwana Mama Darlene I'm telling you if you want to play don't play with Mama Darlene jamu faranga sinda yatura hasi ibyo dukora hanze mwe ntabyo none mwana habaye iki mwana habaye iki ibyo ngize ntabyo boneka Darlene Mama Darlene umwana we wanje Mama Darlene ndakubwiye ni don't play with my money Mama Darlene jewe iyi mikino yo kurandira n'umukobwa wawe wizungurukisha inyuma y'inzu umusigiraga ko murangina imitwe Mama Darlene ukina n'ibindi bintu ariko not my money ariko mwana uraba ntundengera karindwi ndabigusaba uraba ntundengera karindwi mwana Mama Darlene jewe sishobora kuba tari Darlene tutari kumwe ntibikunda I can't live without her ndeke bitere byose je ndabikora tire gute ntacyo Darlene amubitire mu rugo wawe unzane muhiro nzanye ngukubitwa jewe ibyo nabibonye Mama Darlene jewe nta mwana afise ndabigusabye kandi nshaka nta mwana afise jewe gute urumva reka tubirangirize ngaho jewe rakubwiye ati ni ibintu bibiri Darlene canke amafaranga yanje ni point entry ariko mana yanje wewe aguma nkora ibintu nk'ibi umwana byaye ntacyo ntamubariye
Pete yangu urashonje. Jangirya. Pete yangu fungura. Namba wariye wewe. Fungura pete uzonda. Rawari. Wagwari. Nze kuti Urafisa ahantu waciye. Sangaye sitoma yongeye kukufata. Tuvuga basema twangirije tugura ibinini. Nyuma kwa yaje. Nana kimi tenda. None ko meje gisho kitu. Mike, je ubugiye ibintu sinahora ndabikubona nabo. Ukabase ko hatugayi. Ko sinahora ndabikubona na none mani ubu wabaye. Uzi kibazo cyahe Mike. Nta kibazo. Azo ko tana kimwe duhisha. Pete yangu. Era tubwire nyimba ari kibazo ufise ukivuge. Nyimba ringa tuja kupugurira no munsi ntuzanye yagiye gukora. Umunsi jana akoze. Urashegike. Urashonje. Mike. Ntangora niyo. Kwani wahoromeza uko kandi pete yangu. Kana yigiri yobutse nyimba robukeno ufise no munsi burahe. Nyimba robukeno ufise no munsi ukacibura rangira. Turose odiye. Y'ibihumbi 10. Ibihumbi 10. Pimba force boutique. We abo itemecha kijumba hamwe uzogenda wuzuye. Amira pete yangu. We dodo cyari byariko numengo nta kazi n'ukora mu Umvise rero ngagomba gutera imbere. Mike, wewe wari umuntu wa mbere nga muri twebwe watuzanira mayide icyo twashobora gukora. Nyumve None ubu biri cyangwa kurangira indiri ukanga gukora. Mike, basi muzobita neza. Ejo azuba yamaze kwangaje abandi bakozi. Twene dukora indiri turonka amafaranga tuze kuri ya migambi twapanga. pete yangu. We nyimba ari kibazo ufise ubonyene vuga tutume tugikemura. Ko dushobora. Ndi mu nyumve ubu nyene ntibyoshoboka. Hari ibindi bintu ndimwo jewe se Uriko urapanga akazi. Warosa kandi kazi tugende ugakora. Mike, urateye amakenga mani. Wari umuntu wa mbere utanga ibintu vy'akazi utagira ibiki n'ibiki mani ibi. Dodoma nimba ku kazi ejo vyokunda kunda kaja ngora nimwe muzompita nejo ariko bidakunda nimugende mukore je muri no mwanya sindi muri mu byo gukora. Ejo nakazi tuzoba tukirose. Kandi dushaka ko yatubwiye Nakundi man ntakundi genda basi mukore. Pete yangu. Pete yangu. Mugavya akazi tuvyihoze. Mike, wabaye iki? Nta nakimwe. Ninde yakuvyonze? mutubwire umuntu yobe yarushavurije umuvandimwe. Jen urazi ko tutavukana ko amaraso atarama mugabo numvise umuntu yagize ishakora kuri wewe je bunyene nashe ndamuvunije imva amahoro nta na kimwe. Pete yangu ya Cyangwa utinya ko tumukubita umuntu yakugiriye nabi. Tubwire ikibazo ufise. Pete we nyimba yagukubise ku musayi umwe je namukubita mu misaya yose. Nimva amahoro nta na kimwe. Anakimwe. Oya Mike kiri ubusi ndiko ndabita Mwe gusa nimba aho hantu mwavuganya akazi nimba ari ibintu bihava bipfa muri mugende kandi Baca umugani bacu wankabangwe mugani wankazana ndabe. bose nzi ibintu Turiko biragufite muri uwo mwanya. Kandi ko bidiri. Pete yangu barashayi. mwica dupfa ntimushobora gutahura umuntu ndiko ndababwira ko atakibazo mfise ariko atakazi nshaka Rero munazankwavurisha tuzi. Nero wewe umva uhamwe makuru utera imbere. Mike. We Mike. Pete yangu. Abonye. Hani kaya kapelisi nisho. Arafise ikibazo. Kuko Mike niwe Ahubwo rero ikave kiyahura tukajiyo. ngabo sinagiye kwiyahura Togira ikibazo. Urakina n'abantu bonyene bafu.
iyo menya ko ari we sinari kumwe please sinakora nkubura ko jewe nje ngadurire ngaha kuri kujyana ni kugomba kumfata urana umwanya wancu ntakarije darling kuva iyo wumva nje kukuraba wowe uri gutakariza umwanya kuva ryari je nawe duhana gahunda sinakwandikiye nakubwira yuko nje kukuraba nda igitero ncomye mvi yomva nza ngaha kukuraba ariko ndanumusazi jewe ndumusazi sa nkabyo kuko itaza kuba umusazi ntwari kuza umuntu atagwaye gahunda sindagusanze ngaho twavuganye no basi ukeneye ndirimbo gusa kutubwira ngo tutawe kunda gukunda Darlene kubera ugomba kuncereza ngaha mu gisagara ca Bujumbura je simfise byinshi byo gukora naje nkakubwira ngo tubane nigi ndagusubirana inyuma kubera ugomba kunduhiriza umutima wawe umviriza renda gwe gasoro ariko kubera ko ugomba kubreakinga umutima wawe Darlene sishobora kubaho nagufise I can't live without you urabizi yuko I was traveling gushika ngaha kugira ngo ndondere wowe ariko nawe ko ndafuze mbira ngo nitwanye gahunda Darlene Do you understand? I love you more than how you think. Ibi byose nubiheba kubera wowe. Ubuzima bwawe ntibushobora gukunda mu gihe udahari. Amezi yose maze ngaha atari wowe ntibikunda komba aho ngaha kandi nibyo ariko kuraza umbwira ibintu ngo byo kurofuza. Ujya mu tipe uri kurambwira. Subiramo twumve. Ujya mu tipe. Agize iki? Wow. Anushikije. Kurusha byose. Ariko ndabona basi mushaka nibire gute niri indirimbo zo kutubwira ngo tabura ko ndagukunda cyo ni kuzana kumwe amahoro go amahoro nakunda nanje ntagufise ndagwe gasopo amahoro nakunda nyumviriza ndagwe gasopo n'uyundi munsi ndakukwihana niko nakubwira ntuzusubire kunteshereza umwanya Karibu ni hali. Boss. Abashitsi bawe nazanye ngaha karibu. Karibu. Uri ngaha. Claude. Yes sir. Tuzimana bashitse.
sawa. Meze neza. Sibira ngaho niho hari akayaga. Ndashaka umukozi ntabwo. Menga ibintu byahindutse nibiki Meri ubu ni kweva ngo kwibengere nuza kuvuga byari karangirira mwana habayiki je kamubiti kofi Meri unaguhaye je naguhaye 6 million navuga ati 6 million gera uvuga wawe umwicarika ahantu umubwire kira kitu none ubona ariko mwana nukuri ntijya kugenda uko jewe ibintu byose ndiko ndabikora biriko biragenda neza ubu onye nta ngorane nimwe ihari kweri kuri mu bibazo nibiki Meri ubwo wawe niyumva jewe Musa Jina muhaye 6 million umugore hirya yejo ndamuha border kuri bank aratora marasi mina ati Meri amahera nayo kuvuga umwumvishe neza ko jewe nkene kuza kumuko haji wawe ariko ubu yaramubise ko Musa jewe kamubise ko ikofa nyene naraye gukubise wawe jewe kingi bigeze ku rundi rwego man avec 6 million zi wanje nahaye umugore ngo agera mumvishira ngo jewe 6 million nibaza ko waje yazanye si ibintu biro ku rundi rwego je nagutumye kugira ngo amafaranga yiwanje basi bidakunda mu mayira mwana nukuri humura ndabigusabye humure kandi humure jewe byose ndi muri ivyo kandi je ibintu byose ndiko ndabikora biri ku rutonde je mwana bikuranja nakubwiye ko jewe navuye Dubai nje gukora mariage na Darlene nakubwira ati am entreprise yose ya TrendHit nuteza kuyatwara aba chef bose narabakuye vuga ati niwe uteza kubayobora uteza gushaka inzego nje kugira mariage na Darlene cyo tugenda dusubire Dubai tuje kubana na Darlene hama nawe uzaba uragera karere ko ngaha ariko bamwe tutureke mwana jewe ndikukiva ntugire ikibazo na gitoya Darlene nije namuvye si uyamvyaye ategeka gutegeko giwanje kandi yakunaniye rega yakunaniye je yakubise amakufira papasi Darlene jewe me jewe king ingagira bura koresha umwanya yarukoze uko je sishobora kuma je ndafise umwanya ndiko ngira nigire ngene surire hanze nzoma nize gushika ryari nabigishoboka kive mu nzira king jewe nta wundi mukwe nyene atari wewe nta wundi nico kunda Mere wowe uranyosha gyosha kugira ngo ndaguha amafaranga we nawe usigaye kundi noti nawe ni mukwe atari jewe kandi mbakubitwa amakofi sindemvye mu rugo rwangu bankubitsigwayo nawe ndi mukusha katari king ahubwo hariko nemvire chigiki haragahungu kari nyuma Darlene ikintu mbona kugira ngo Darlene aje ku murongo uko umuntu Musa voilà ijambo ryerekenewe n'iryo jambo ry'abagabo akaraje karandusha amafaranga gufyeta ico ni ikintu gitwa cyane ahubwo ico jambo rizima none oya nuko nyene Musa akarere sakiwa kanu karere aka karere kose igisandema za Kamenge hose ni jewe nta kibazo na ne kimwe kujya umuntu bisabiki nakanya urumero mara me ntuvuze kari ego uko kugira ngo umwana aje ku murongo kuko atamubona azotekana cyumviro nico sana cyumviro nico
Chimbo yoni. Musa no bisaba ngaha. boss natwe dukoranye iminsi myinshi kandi uri umuntu nemera uri king mu boss wanje 3 miliyoni Zonyene. Aferi kabari. tayari ni sose kuri Oh. Hash. 3 miliyoni. Chenda fsheteze ubu nyene ukivutse Yabo ntasuzi nta dossier nta kinakimwe. kare byibyo je ninda zokubaza Okay. Ni wumva. Muhungu. Ijambo rizima. Urashoboye? Nakubali Musa. Utazodukorera ishano. Rakomeye. Ntaza dukorera ishano. Ingagira bunga jewe. Musa. Ngora guhizo miliyoni zibiri. Ntuvuze ko ari miliyoni zibiri za 2 miliyoni Me. Nawe mahera makeyi nawe uraja. wara none wumva Uhama ngo hari undi mukwe. Oya nicoba. Ingagira bunga. kuko na fresher zikomari zose none uvyaruzi none zibiwona Arangere yoyo ntabwo kubacida kati. ntabasha no kwingana numva no kwingisese cyane basha kashamwe n'umuzi ibintu biko biramba ko mwese ibiki kandi mbona mwifise atana kimofisi Reka shabo baba munzi nziza nk'inya kabavuga ngo afise ibibazo. Rekana n'ubusha. bashanga basavye shani mu ntahure nawe nkuko vyo bashikirawe ibiki no kaguma mpatire zawe mu ndo wa diaspora Reka ngo n'ibindi bibazo ufise. none viriza none umukunda n'uryo mu diaspora nta n'icambere icambere shawe ahubwo ntukomeye Oya Claudia reka kumfata. wowe ntuvuge shawe ntuvuge urabizi nukuri we apana ibintu vy'ibragi bashirika ngaho mukunda afite natawe muri mama rero apana ibintu rero ngo vy'ibragi bikinini aha reka kwitesha imyuzenyi umuhungu Shada reka ndakubaza. None wewe ntuvuge wewe nta jambo ufise Claudia kabanze rekere reka ndakwibaritse. Muri bajya babiri ukunda uyowe. manu kuri je nkunda ujya mutipa atamahera afise Wala ntuva ko biciyemo. Kundi umutima wawe wifuza. none kuko kubera ko ibimyojeje ningene uri mwiza ukaba ukwegana n'imbwa zaizo zose imihimbiri amashure yawe yafuye ubusa kwera namo wawe none ubwiza Arahomba. busobanura iki Bana nataye erega nawe nyene kugira kene ntiyavyifuza ufise itayi nziza uri mwiza umeze neza kugezaho kaca ugendana ni enda bizi nta n'ibindi wovuga ahubwo nari oya niyenze ni kuguhanura Darlene ureka kwishinga uyonye yirirwa yambaye ibijipo mengana umuntu uzenye Ego ndabizi. Ndi nyarucane. Ndi muto kuri wewe. Ariko reka ndakubwira ikintu kimwe. Habaye umukobwa umwe. Iwabo bari bifise. Hacaza umuhungu yari umutunzi. Nawe ntiyamukunda. Abiwabo baramwitegereza ngo ati genda kuri uyu nyene. Yanka kugabira abavyeyi aragenda. Amaze gushikayo nta maragamo yahagiriye. Nta nico yaharonkeye. Kiretse kubura amahoro gusa. ndabizi naje ujya mugurega ntankunda niko bafite amafaranga gusa nta bindi ndabizi nta bindi urabona nuwagenda kuri urya muhimbi uzorima ugiri urazi ko atavyomenyereye ariko ujyanye mu diaspora uzokwirigura ngenda mu ndege nitwaba twanganye nasho vyaba bitwara indege zisobanura iki cyo ndakubariye rekana n'urya muhimbi nta na kimwe azomumarira Claudia twubahanye ujya n'umuhimbiri nanje ntiyoza kuntumbera Claudia urukuru imbere ngo ariko iyo waje kunukira muhiri wacu ujya n'umuhimbiri ndabikubariye sohoka renyaruzi waje kunukira iwacu ujya n'umuhimbiri ndabikubariye uza ati rero sohoka n'ubwenzi bwanje nawe uherera hanye ni ibintu bisanzwe gusohoka gusa ndabikubarire uzondondera bitagishoboka sinzondana kurondera ndabihangana dore ubuzima niko bimeze dore ufise abagenzi habamo bagucuriye n'abakuremesha ikintu nokubwira coco uko wagenda ukiyumvira ukagira uwo ukunze kandi wiyumvamo kandi umutima wawe ushaka niyo muzobana ibihe vyose basinviriza sheri ndavuze nanone umviriza sheri
basira bino kandi nari kushaka iki kuri je neshije nakoze shije nakoze kino kandi je narakubwiye je nawe ntituberanye sivyo shenda gusabye basingirire imbabatsi basingisha ngo ca mama wanje je nishite ushaka nkori ndagende nshaka nkori ushaka bazi mbabari ndiko ndakubaza jewe ngo nje gusaba ivyo kurya shirirengagize bijya byose byabaye ndabuze ndagende ngo nje kuyikorera iyarara noneho ndabitahuye ndabitahuye kumbwira ko iyarara ryuzuye nze kurisomba sivyo ndagusabye simbabarira nuko nanjeje ntibyanyoheye reka kijya gihe nukurisha ko sindamusabira imbabazi mama wanje birashika shiri ukuri gusa nta kwanga shenda gusaba dade nje narakubwiye reka nigumire mu buzima nari ndimo nukushira imbabarira nukugenda zatuka imbabarira niguri sibosubira dade nje ntibishoboka genda kuzabye imbabazi ntibikunda shenda gusabye nukuri ngo nyori yarara jewe dade nibisina nabikubwiye ndagusabye imbabazi sinagusabye impardo dade hari abandi bahungu benshi mwokundana atari jewe shirinda wewe shirinda gusabye shirinda urashi ariko mama wawe nta nkunda ntiwabibona shirinda kuvuga ibyo shirinda gusabye reka kugumufata si ndagusabye reka kugumufata si dade ariko reka ndakubaze dade reka ndakubaze sivyo nta soni wewe kuza ukambwira ngo urankunda kandi hari uwundi muhungu mukundana kuri kwimana je nukuri nawe ndi mungu je ndagusabye nuko bakama 5,000 ngo nzogaruka iyo arajyaguye ndagusabye basirengagize bijya byishe ndagusabye imbabazi je oya baransuzuguye kandi ntibiherere nga dagdene ndagusabye sivyo naje ndagusabye fata urugendo usubire iwawe je nanje sifa ngo tombore no dade reka tubihagarike dade umviriza dade haguruka sivyo ndagusabye reka unyibagirwe nanjye ndakwibagirwa none utaramenya ntiwari uri reka kundenganya ndagusabye shiba sinkora ikibasi tubihagarike kugira ngo nanjye bavuga ngo uwo gatwi katuye akarinda ibiguma nta mutwe mfise wo kuzokubitamwo ibiguma dade abwo reka ndagusiga ndekura dade dade mushiki wanje aracankeneye nta wundi afise wo kumwita hatari jewe dade ni ibintu byo gukundana nawe ntibishoboka haguruka dade mauze ngaha dade ukuguheba nanje biriko birangora si ukuvuga ngo sindagukunda ndagukunda ariko ikibazo ni mama wawe haguruka nanjye ndagukunda si nakubabariye
ugomba kubuza isosi umuntu wanje nakwicara cyangwa je Kapiteni tukora iki? Kabure hagiyoma. Buhanitse. Kuma hamwena. Mwakina n'abantu mutangana. Kurebi. Kenya peti yangu pana kutaka cha kuandi wa. Buhanitse yoma. Cyangwa urazi twebwe iminsi tuba tu Kapiteni namoye. Okay. Time is money bro. Akatumanza turaba ahantu nyene tugirana. Gusaka mu mwanya ka akanifye. Turabana tumanze dufata akantu gatoranga tumaze twizinye. Hanyuma tureze kwa. Twizinye. Dari hanganya dareke kurira. Tujye kwa muganga basi. Ntabwo mvita dadi. Dari mazabu beka. Tumujyane kwa muganga. Ahubwo tumujyane kwa muganga.
Fuka mu center. Captain ya TV captain no amaboko ni time is off. Take it into it. Muzahejo. Kale kura. Banze wondoje bambo. Banze wondoje. Captain. Mwanya. Koresha umwanya. Mwana wanje ni biki? Ni biki? Mama polisi. Ni biki habajiki? Habajiki. Ibi ni biki ku mwana wanje? Ni biki? Ibi ni biki? Tukubaza wewe. Tukubaza wewe. Mama siri. Ngo mwana. Mama ndakubona mwana. Mama buje. Ndabibona ndabikurikana byose. Ingo mwana yo ni muzi. Ni biki habayiki? Habayiki. Yo. Pole. Mama. Pole. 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 Mwana wanje. Haguruka mwana. Haguruka. Pole mwana, pole. Muda tugende. Ndabikurikirana byose, ndabikurikirana. Twa tugende kwa nani? Darene tugende mangire nani? Ndabikurikirana tugende. Tugende ndabikora. Tugende. Bemragandaje. Mufate. Mufate mragandaje. Nibi. Nashini trisi. Umviriza. Captain, demu maje kumfinisha. Narakubujije wewe. Ko kudacakunyumvira ngo. Kuba kudacakunyumva kubona ngo nje wewe. Ni kubera eh? Sana kubujije wewe. Ndakubwira ati ntudusu. Ntudusu. Tugende. Baje. Umviriza. Nina gutelefona. Francis. Francis, uno musi uri sose yo wanje. Helene. Ibijeni turi kuramura. Akantu k'umucafu nkakwajya anyi kagutesha umwanya nane soni. Mama ndakubaza agakino urimo wowe nujya mungu nakaye. Umviriza. Jewe nkiriho nta wundi mukwe ntenenga ahantu atari kimwe. Uri kurabyumva? Kandi ushira ubwenge ku gihe. Mama ariko ndakubaza. Ego waramvyaye. Ariko mama nibikwiye yuko ufatira. Mama ariko ndakubaza. Ivyo ukavuga wumva mama ariko ntahura. Nanje ntahura. Mbe nka mahera y'abandi. King afata indege aza amamereza amahera asubira kajya kayarara kazasubiza. Mama nanje twarasangiye. Umviriza. We kwikurambara bikubonye. Ubwo papa watakiriho. Ivyo ujyawe uzi ngo iva he? Biko peve mwijuru. Takaza byinjira muri nonzo. Darlene shira ubwenge kugiye.
Mama none je mama kutankunda. Umviriza. Ubu ndakwiye kuva inyuma ya kajya gashenzi. Ni muri ibi. Mama none je zomwibare. Muri bibiri. Kubaho kwiwe ni wewe. Kutabaho kwiwe ni wewe. Utegezwa kuva inyuma ya kajya gashenzi. Mama none. Umviriza nabikubwiye kandi navutse nahejeje. Ariko mama ngira nkora ikintu kizotuma munagira. Takura. Vamos. Hey. Rangiza idini. nuko vyagenze. Gusa umva amahari aha wiyumve uri harizi runo rugo nta kibazo nanjye imbere y'umuryango ibyakubaye ko turazi ko hari abantu bazira ukuri ariko ntaco wihangana ko bimeze aha wisange ubu ni petit frère wanje umwana wo muri famille nyene urumva ko umuco mu muryango ntabwo ikibazo cyose wogira barahari urugero babwira icyo ukeneye cyose bakagufasha nta kibazo. Grand frère nanjye reka nagushimiye ko nakurondeye ukanyarwa kunyita ukananyumva mbara gushimira cyane. Hama nkuko nari nagumye ndabivuga nukuri sifize ico noba ko ciza mwankoreye ariko Imana yo mwijuru izobahembera igikorwa mwankoreye kandi uwo mutima mufise muhorane muze mubigirire n'abandi atari jewe mwarakoze cyane ariko ndumva ntuguma ngaha kuko ubusinzi mushiki wanje byarimwo canke ingorane zoba zaramushikiye nagomba kubasaba kugira ngo ce ndabasezera amasubire muhira ariko murakira ce ndiyumva numva meze neza nta na kimwe kuko mushiki wanje nta wundi muntu afise nije namurondereye ahubwo n'ubu sinzi uko amerewe niyo mpamvu rero nagomba ndabasezere ahamaje kumuraba. Shiri wewe ubona gusaba ko utaha kandi umva bigise undi muryango hariya simushikiye umuha Chris bakacana akagenda akamwerekeza aba ya depress sivyo Chris kera cyose nakira okay kirugendo rwiza kandi Imana isigaye ushika amahoro gusa ni wagira ikibazo n'ubu uzoze n'umuryango wawe mugiye amasawa Chris abushaka neza yego sinakwinengera arakurenza ngayitwa yizuza nacho jera bitwara yego basi je tunafsi demi nzako shida moya ayagenda kwa depress nta kibazo zanidikesa posha Chris ndagushimiye cyane kuko narumvise ngo ni wanzanye ngaha Imana nawe guhezagiye. Amen. Byari bitoroshe kuri wewe muga ko warakize ukamera uko twashimira cyane Imana ntiyabikoze nawe uzofasha abandi nk'ubu uzaba nawe ukakora ikintu hama
rero urabona umwanya uriko uragenda kandi iyo nje ni kure nk'uko mwabivuze aho mwari mwatewe muherekeza ntabwo yari sawa rero no kuri mwakoze nambaye ababyeyi beza grafe mwana mushikane nkajya kuri bisi sawa rero bye bye Kanje muri repetition na chere. Bigenda. Kasubi? Kanje muri douche nanje mbere mayi dukora gatoyi kukura hano. Masaha yanje. Sawa, ngenda bitegura. Genda genda. Mabuya leo kaye. Mayani. Maya. Fera. Oui, karibu. Urakarembeje. Nagenda rushesha. Abona amabuye barayasanzaje. Uchafu kose bwahetse kwinjirayo. Ni sawa? Ni sawa. Neyo. Bega, murazananye na Mike no kuri baje. Bari bamuntumye. Ngwe? Aha Mike narinzi yuko imyaka iminsi yose amaze hafi ndwi nka zibiri ari wawe. Hoho. Irabaye amazi. Beho ngo ni bande bamugutuma. Jewe hari umubosi yaramuntumye. Mike haheze indwi nka zibiri atari ngaha aje burya narinzanti. Uruzi ko abahungu bubu mukunda kuguma muyereje nanze ati ari mu bagenzi. None wocu bimbwira gute katari muhiri wawe. Je muhera nta uriya hoho rero turagira. Kwa bagasuku wagira urabura bu. Jewe hariya nagiyeyo no kwa barushatsi nabuze. Kwa babusokozana. Nta uriyo je narinje mvuga ati ubuca ndamuronka tuje kuri ako kazi. None nk'uboje uvuga ko ari hegano. Yo mana. Je sindavyumva burya wanyaruka warabuwa mukubuzo we tugende. Nyaruka aragane nk'ubu twavuga ko yagiye muri izo ndwi zibiri. Izo ndwi zibiri je sindavyumva nyaruka. Ne numva ko nk'ubu hava baza kumutubaza twebwe. Nyaruka tugende. Rege byo ntabwo biruta umuntu. Mbega mana yacu. Byo ntibiruta umuntu tugende. Abantu ndakubura nga. Urakubura tugarutse. Je gusa imbabazi. Kuko ibyo ngiye gukora ndabizi ni guhumuriza. Mama. Mbabarira. Ngiye gufata umwanzuro atari mwiza. Kuko wambudije ico nkunda. Kuko wambudije umutima wanje wipfuza. Mama. Ngira niyaure. Ariko mbabarire. Ntabwo ari jewe. N'urukundo rwabintumye. Mama ndagusezeye. Dusigara amahoro. Bye. Nimwihangane murazi yuko urupfu
n'ugwatwese kandi murazi yuko niyo nzira Jemo nawe wora kuko twese niyo nzira hagarara amagabo y'inshingano none wumva muri ko murira nk'uko wumva byose bizoca biherera he twese kuko Darlene yari umwana dukunda kandi yari umwana wubwira yari umwana yatumwa yari umwana yarazi kwakira umuryango kandi nibaze ko atakibazo na kimwe muzogira ndahari nukuri amarira mere ko umwana aza kumufana iteka yariho ofa ntiyofa nishurawe ntiyofa sibyo ntiyofa nukuri ntiyofa Darlene ntiyofa Darlene yapfuye Darlene ndaba ni jewe Darlene